kokti salo thui thangjak Thaniel Deborma ni nogo thang sogika MLA Ranjit Deborma aslo bini logyo tongka TSF ni adong rok morongno kawas pelangi thanau ta sikhiman ubin postmortem soho kaye renor bekok salai to ambo to thanau saini na aslo thui thangjak Thaniel ni nokni boro rogbai malai belai khenok kha khamani kok shaka MLA Ranjit Deborma abai kono party mongo kringjak thongnai rokno romai krak sato morjaknani ongthong khani bo shaka MLA Ranjit Deborma tini takhok belai ke khairok ma sinchaja Thaniel Deborma ni nukhungo phaika ang phataro Delhi tongmani bagai jibi tongfrupano ba theimani dino ang sokpailiya miya aguliwo sokpaimani yagulo tini phaika bungni kami mo Nobin Choudhury para na Nobin Choudhury para mo buma Thaniel ni bufayong mo bufa belai gorib borok gurui tongjao kam samuro khai chalai jao belai ke khairoma chincha tini chini TISF ni ojama rongno tubui singoro phailaika naiteka parani boro rok bo phailaika boro kok salaika gothona tamungkha ungya chethrui ang khanaka chethrui singka boro bo saka kisu documents botika bo belai ke cherai kho tabugo madhyamik jara porimani bo sudu adino logi thangmani mone emon khe bukha proper bini kuno treatment ungliya horobono kaisa nogo khiklai tonika ten dino bono Robert Bagano khiklai tonerika buma bosano naitugui mayangui kham khayi naitugui olo manmani porase bin treatment ni ব্যবস্থা khlai jago abon bagi no Thaniel no ke bose muthangai narak malaya chaitok laina fama chini society bo motiyungane hene chengwan sugui maya omtino tabo gothi tongo omti crimes ya bini nukhungni bororok ano sao sar sengmoni justice nayo ang chaitok nai ang thana bo thanai Human Rights Commission bang chithi nai সম্ভব khai khana diji bayang malaina ni chesta khainai o gothana no romoiti sanai Thaniel ni nukhungni bororok buma bufa bini bufayung bathar jagmani o kamini bororok Nobin Choudhury kamini bororok Thaniel thimani justice sano ang khoroksa luku bai chongjak MLA ongoi justice da rimano ang chaitok nai obono abuga ngoroni pore jeng thanao thanai jeskaipono kaham khaye justice mannani tei jeng chaitok layana ang jotono no koinai khaganang maya ganang rokno chini Thaniel ni buma buha sang blai khai krei bigra samung khai chajao norok nogrok nukhona tin rok hamtaya kapla rok orono tongjao onukhungono tongoi Thaniel thijaka buma songrongno yakare bufayung jono yakare klangai thangka Thaniel ni kerang kothama Nobin Choudhury parabo mol burum no sajagai tongane hoyto kebo pogoi thangane kintu buma bufale pogla Thaniel chini jotoni thanino khoroksa sungsani chatingui chingui tongthun naithoto kayo sungsar bai aithor bai tuli dorni to nijak thon omono chang nayo Thaniel ni nukhungno jotono no kisa phaye chuba phainani nukhungni borok phai malai phainani bagai ang jotono no koyo ang taitamo sanai bini nukhungno ani khairokma tai hamjakmana kare ang tini mungsai afare klangmaya borok kaham kereng tongthun ani phone number rok lang thangka apode bipote borok ano call khaito ang borni phai nukhungo phai uram phai chuba phai manka khai ang bo khatong thogan osano ungsitum tini Nobin Choudhury parabo asa chani yagulo panak mane khoroksa pana romjagya boba haima tang abono tabu ang thano thangai singnai social media wo to nokhorka o je bunai rok bo thanai rok ni bongni mangpli nokhorka mung nokhorka kintu police tangi rom maya kho tamungoi obono kolok tamo conspiracy to obono no prothom police be kok samani pore no jeng saimanai tobe ma chaitongnai police no jeng pressure ma khainai lokurok no tei no jeng pressure khalainani ma chaitongnai ta Shidani Shimi Orimesnikok Thum Chini Khorang angene Delhi wo to lukha ngari family to